O le ata lenei o le teine o Niara a o aoga i le tulaga lua i lona nuu i Savaii. Sa tuputupu ae o ia o se teine usiusitai tele i ona matua, aemaise si ona tama matua. O le uma o lana vasega valu, na ia ausia ai se aoga maualuga i Apia. Ua mavae tausaga o ana aoaoga, ma ua faauu Niara i le Iunivesite le papa i Galagala. Ua tau lau o lona manao, sa fia avea o ia ma faiaoga. O lona naunautaiga, ina ia lelei aoaoga a fanau lalovao a si ona nuu, ma maua ni galuega lelei e fesoasoani ai i o latou aiga. E i ai nisi taimi e le mafai ai e Niara ona tatali ona loimata, pe a nofonofo na o ia i lona potu i le tuua o le aoga. E alofa tele le teine i ona matua, ma e le manao lava e motusia le latou mafutaga i se taimi vave. O lana masani, e uma loa ana tapenapenaga pe a tuua le aoga mo le isi aso e sosoo ai, ona savali loa lea o le teine i le fale. E le manao lava Niara e alu i se taavale. E oo lava i le pasi a le latou nuu pe a tu atu. E faafetai lava e si ave pasi o Lome, le tamaloa inu pia. Ae faaauau lava le savaliga a le teine i lona aiga. Ua tuua aoga i le maea ai o le kuata muamua o le tausaga. Ua amata le tuuaga a Niara i le lauina o fua o le faatoaga a nai ona matua e faatau i le maketi. E fiafia lava tagata e faatau iā Niara ona o le laufofoga fiafia, ma e maua ai foi ni meaalofa e aunoa ma se totogi, a le o se kūkama, ia, po o se isi foi e ave fua. Ua lata ina tā le 3 i le aoauli, ae tapena loa le teine o le a alu i le fale, ua uma ana faatau. Ua lau ana ato o ana atigitaga i le taavale. O le pikiapu tuai lava a si ona tama matua, e lau atu ai mea faatau i le maketi. O le toe liliu mai o le teine e faauma atu ana ato i le taavale, sa ia vaaia ai se alii o lo o tu i autafa o ana ato. Tamaitai, faamolemole po o totoe se ato esi. Malie, ua leai se esi o totoe. E te moomia se fesoasoani e lau ai au ato i le taavale? Faafetai lava, ae aua le popole o lea ua uma. Ia manuia lava lou aso. E fai lava tala a le teine ma savali i le taavale, faaola ma alu ese atu ma le maketi. Na o le tu o le tama ma faataupupula i le alu o le taavale. Ua taunuu le teine i le fale. Ona saofai lea i autafa ane o si ona tama matua, ma tuu i ai le $20 i lona lima. Papa, ia, o lau tupe lea, e $20. Oka, faafetai Niara, oka se tele o lenei tupe. Ia o le a le mea o le a faatau ai, ou te le o moomia se mea. Ae avatu e tuu mo oe. Leai papa, nonoa i lou solosolo ma faaputu tā tupe. Ta te tietie ai i le uafu i se aso e ai se tā asikulimi. Ua malu ane le afiafi. Ua saofai le tama o Niara e tutu le latou moli i tū, auā e le ola le eletise o le latou fale. O le maea ai o le latou lotu ona fai loa lea o le latou meaai māmā o le afiafi. O le araisa faapopo ma le laumoli. E le i umi ae faapea mai loa le tama o Niara. Niara, sa vili mai loʻu uso o Sila la i Niu Sila ma talanoa analeila. Fai mai e te sauni loa e te alu atu i Niu Sila, o la ua maua le galuega e sili atu le totogi mo oe. Ua malama le taeao, ua usu le teine e tapena se malu taeao mo lona aiga. Ua ia vaaia le savalivali mai o si ona papa i le umukuka ma saofai ane, e foliga faanoanoa. Soifua manuia papa. Soifua manuia Niara. Ua e usu mai lava e fai nā meaai, ae le se i fai sau malologa. O lenā foi sa e i le maketi ananafi. Papa, o lea toeitiiti lava vela le tatou koko esi. E faaaoga i ai nai esi ua ova le pula. Faafetai Niara, o meaai lava nā e toa ai lota moa. O matua o le teine o lo o galulue i le latou faatoaga e i tua ane lava o le latou fale. Ua tau le mafaufau o Halana i le malaga a Niara i Niu Sila, ona nofo ane lea i lalo ma tagi masusu. Ua savali atu le tamaloa o Tolai ma saofai ane. Vaai oe, tatou te le mafuta pea ma le teine. O le lumanai o Niara e tāua ona faamuamua iā tāua i le taimi lenei. E le mafai e Niara ona tausi nei eleele e tele ma nei faatoaga. Ua tagi lava le fafine, ua le mafai se upu, auā e na o le toatasi lava si ana tama.